Ahoi kotkad! Mis toimub siis? Toimub see, et kes juba telki ära tunneb. Nii, loom on siin. See on loomatelk. Ussid on siin. Ussid on siin. Raunal on üks särk taskus. Meil on magamiskotid, asjad. Kõigil on suured kotid veel seljas. Õnneks ei pea kaugele matkama. Matkame siia samasse oma baaslaagrisse. Et sai päeval välja vaadatud üks koht, kus baaslaagri lähedal tahaks õnged sisse jätta. Jätame sisse sinna samasse lähedale lutsuõnged ja käime siis iga natsi aja tagant kontrollimas ja ise samal ajal baaslaagrist teeme süüa. Võtame napsu, mina võtan, poisid ei võta. Ja miks meil telk kaasas on sellepärast, et meil on siin põgenemisartist Cornholio, kes tahab, kogu aeg keerutab, vatus keerutab, ta ei taha olla kaameras. Et tema tahab ära põgeneda öösel kindlasti, muidu ruusa vahele jamastesse. Ehk siis me ei saa lasta tal öösel vabalt olla seal. Kui meie lähme ise tuttu, siis me saadame eluka sellesse telki tuttu. Et muidu ta lihtsalt hakkab põgenema ja kukub alla jälle kuskilt ja vana pool pime ja pool kurt ja ohmukoer, see kukub alla kuskilt ja siis on jälle jama. Otsi teda taga. Ehk siis lähme sinna, kellukesed võtame ritve küljest ära, neid pole vaja. Nii ligidal me ei ole, et me nüüd seal jutustamise käigus kellukesi kuuleme, aga ühesõnaga, lähme sinna ära, viskame õnged sisse ja siis vaatame juba, millega edasi tegeleme. Nii, oleme baasikas. Plaan on selline, et lähme paneme need õnged sisse ja siis hakkame küttepuud otsima. Ja kui küttepuud on leitud, siis tõenäoliselt on õige aeg juba minna kontrollima ka õngesid. Aga ega midagi, hakkame rändama. Tarvikud jätame ka kilekotiga, varurakendused, paar varuraskust asja sinna jõe äärde kohe, et siis kui midagi põhja jääb, ei pea siit kaasas vedama kogu aeg, et hommikul me võtame kõik need asjad sealt kaasa. Aga selge, lähme. Otsime siin võpsikus puid, see tundub olema kuivanud. Koort ei ole peal värki mõne koha peal. Et võtame niisuguseid, alt on siuke 9 senti läbimõõduga. Siit 8, siit tuleb päris palju küttepuud. Et võtame need endaga kaasa. Natukene mäda ka juba, aga kütta ikka saab. Nagu vanasti on ja. Nii. Nüüd ongi see probleem, kuskil ei saa jooki omale kallata. Elukas kogu aeg tallab, ajab, kõik asjad tahab ümber ajada alati. Ta tõllerdab siin jalus. Meil ei ole siin veel korralikku lauda. Aga nüüd ma pidin leiutama omale ühe ajutise asja. Ma lõin ühe küttepuupaku siia, et nüüd ma saan rahulikult omale koksi kallata, et loom ei aja ümber ja siin ta seisab ilusti, sest et me ei saa siia voodi peale ka panna midagi. Siin läheb ka kõik ümber ja see on niisugusest ebatasasest asjast, et siin kui me magame, siis ka natukene on tunda külje all, kui madrats paks ei ole. Aga ei hullu. Ma teen paar lonksu ajutise laua peal, kallan omale ja siis me puhkame sutsu. Materjali sai siin kogutud veits. Aga iga kord, kui jõe äärest tuleme lutsu õnge kontrollimast, rabame midagi kaasa. Et siin üks paar tummisemat ja keskmiseid siukseid 5-6 sendise läbimõõduga roikaid ja päris peent natuke juba võtsime valmis. Ja mul oli kunagi siia tegelikult kogutud ka siukseid algusi, mis ma seal alt midagi saagisin. Et hea küll, laristame neid ka siis, kui väga väheks jääb. Aga see on siis viimane ressurss nii-öelda. See on kuivanud ka siin varju all, et see peaks hästi minema põlema, kui see muu märg materjal ei lähe. Aga küll me saame. Siin on sadanud küll nüüd iga päev, aga ma usun, et meiesugused leiavad siit märjast metsast ka kuiva materjali. Foota minu ridu otsa. On. Wow, võta Rauno hoia. Niimoodi ära venitanud, võta see. Nii, minul on midagi nüüd külges, sest mul ridu ots täiega käib. Mis siin toimub? Oi, kui raske. Mine, see on mingi suur. Ossa, kurat. Suur või torb? Jaa. See on luts. Mine metsa, 2 lutsu või? See mõõdus. Jaa, üks on mõõdus. Lõpuks me leidsime mõõdulutsude koha ülesse. 2 tükki. Sinu omaga risti. Kelle oma nüüd on siis? Minu oma.
Wow, näita nüüd Vilmi ka, nüüd sa juba jäid, unustasid ära. Mul ka vist. Ei, see on kinni. Oota, Aga kuule, kumma oma see suur või väike on? me nüüd vaatamegi. Kurat, nad on nii kokku söönud omavahel. Issand, see on nii suur. Lõpuks mõõdukas või? Ma arvasin, et see on nüüd see koht, kus siis suured on. Ei, see suur on sinu oma, minu panin saba. Suur on sinu oma raisk. Siis on selge nüüd, kus nad siis on. Vaata, aitame nüüd arutada. Aga Nii, ja see oli 35-36 senti, täpselt ei saanud aru, aga juba esimene nagu normaalselt mõõtu siit ja see läheb siis tagasi. Ja meil ei ole veel Risto ongi kontrollitud ja Raunol on mingi väiksem, näita seda ka, jah. Natukene verd tuleb, pole midagi, läheb tagasi, aga täna midagi toimub juba, ehk siis yes ja proovime edasi. Mis siis oskab öelda, et vist leidsime suuremate koha ülesse, tundub. Et eks nüüd vaatame, mis siis veel. Igal juhul esimese selle poole tunniga juba 2 kala oli küljes ja Ristol oli lihtsalt rakenduspõhja kinni, et kes teab, ka tõmbas võib-olla mõni kuskile rohtu kinni. Aga nüüd lähme teeme tule ja vaatame, et jah, siis varsti uuesti, et kas meil õnnestus leida siis see suuremate auk ülesse nüüd või oli see juhuslik suur. Igal juhul kogu info panime mängu, mis me nüüd selle jõe kohta siin uurisime. Nüüd pool siukse märja puiduga siin alustasime ka, et panime lõkke käima. Et noh, kui siin mingi süsa juba alla tekib, siis läheb kõik, mis siin metsa all vedeleb, põletama. Me ei hakka siin nagu valima väga. Aga praegu jah, peent oksa panime kõvasti vahele. All on paar siukest suuremat notti kohe, et siia peale süsa vajub ja lähevad need ka põlema lõpuks. Põlevad keskelt pooleks ja siis viskame otsad ka peale. Aga põhimõtteliselt jah. Praegu natukene aega tekitab seda süsa siia ja siis võib juba kõike, mis siin maas vedeleb igal pool ümber ringi põletada lihtsalt jalust ära ka, omal ka lihtsam käia siin metsal. Aga passime natuke aega ja siis lähme kontrollime jälle õngesid. Nii, ja teine kontrollimine. Ridva otsa üleval, kerib kiirelt. Läheb kalda äärde. Ridva otsa üles. Jälle, me ei saa siia visata. See on midagi all. Okei, puhtaks söödud, kõik läinud, kala läinud. Uss on natukene räbalad järgi, ehk siis nüüd ei ole muud kui kalapea. Ja vaadake sinna, lõke on näha siit. Meie lõke on siit näha. Nii, kus see on? Seal. See või? Või on see? Ei ole. Jaa, see on see mast. Okei, see lõke on näha jah sealt. Päris hea. Meil Ristoga polnud midagi. Vaatame Rauno oma üle. Rauno on nüüd mingi mõni meeter eemal, aga ikka siin suures augus veel. Okei. Soti on küll kujunud palju. No, loodame järgmise satsiga siis, aga vaatame, kas on ära söödud midagi. Kontrolli uss on nagu kuidagi kahtlane või? Ei ole. Vaata kontrolli üle, et kõik konksotsest ära ei tule, sest meil pole särjetükki rohkem. Ristole läks viimane särje pea külge. Ristol oli särjetükk ära saanud küljest. Rauno kalatükke on vist lutsutatud. No selge. Ega midagi. Lähme tagasi laagri, hakkame vist söökisi tegema ja siis lõke käib juba normaalselt ja siis poole tunni pärast siis või vaatame, kuidas tunne on jälle. Nüüd on meil need toidu tegemise aeg. Et meil on need siuksed nii-öelda vedelad toidud, valmis vedelad toidud. Erinevad siis, mis siin on, kana, karri, riisiga, kana, riisi, köögiviljaroog ja pasta bolognese. Ehk siis need paneme nüüd siia vette sisse püsti ja laseme lõkke peal soojaks. Nii, 3 tükki, vesi on peaaegu servani ja tõstame selle asja siia. Me lasimegi natukene nagu rohkem ära kustuda, praegu puidu juurde ei pane, et saab siin süte peal selle asja kuumaks lasta, vot nii. Ja siis ma arvan, et kui söödud on, siis ongi õige aeg minna jälle kontrollima, et mis meil õngedega toimub. No siin vesi juba peaaegu keeb, aurab, aga ma arvan, mingi pikalt ei peagi laskma seda. Rauno lõikas siin näppu, lõikas siin apelsini. Aga näppu. No see oli päris terav nuga, jah. Ma imestan. Aga jah, et sükene värk, et me ei hakkagi päris keema laskma seda, küll ta soe on juba ja miks me üldse nihukest toitu teeme.
võiks ju siin lõkke peal teha mingit päris head toitu. No vot sellepärast, et me jookseme kogu aeg edasi-tagasi siin ja me ei viitsi siin päris vaaritada täna teeme niisuguse lihtsama päevast, me jookseme kogu aeg jõe vahet ja tagasi ja näed, loom sai ka esimest korda proovida apelsini, tal ei maitsenud. Krimpsutas nina, ju on liiga hapu talle või midagi. Aga jah, poisid siin söövad. Ja noh, meil on ikka tavaline värk siin, krõpsud, värgid, asjad, eks siin me oleme siin pikalt täna üleval. Ja lõikab hästi, jah. Et me oleme täna nagu pikemalt üleval, noh proovime siin natukene siis, ma ei tea, poole ööni seda lutsi või ma ei teagi, mis kellani me viitsime olla, aga ühesõnaga nagu siis kauem. Homme teeme natukene jälle katusepleki ka, aga katusepleki paneku video tuleb kunagi hiljem. Aga meil on põhimõtteliselt 1,5 peaaegu pandud, et noh. Jah, et ma kasutan seda aega ära, kui poisid külas on, et mul ei ole siin ju inimesi, kes tõstavad seda plekki ja siis me nagu siin nendega ja Kairit tuli ka üks päev abiks ja postiga siin katsume nagu muude tegevuste, videode tegemise vahele natukene tööd ka teha, aga ma ei saa neid nagu liiga tööga üle ka koormata, sest et see pole muidu noh, nädalavahetus on ikka nendel puhkeaeg ja liiga palju tööd ei tee, ehk siis filmime ja teeme siin nagu 2 asja korraga. Aga okei, ma arvan küll, et poisid, see on okei, see on siin juba tükk aega vindunud peale, et piisavalt soe ma ei tahagi päris keema lasta. Ja vaatame siis, kellele mis oli, ise mäletate. Mul oli keskel. Ja hakkame maitsema siis. Siia siis loom ei talla ära, me panime see loomatõkke, pani Rauno see või ma ei tea, miks sa tõid selle tuusti siia. See on see humalavarred, ma ei tea, kus korjasi ka järjest kuskilt. Ja. Mis sul on? Täitsa hea apelsin. Okei. Ja kuidas siis need on? Minul on lahti just tehtud, Ristal on juba natuke varem lahti. Mul on see kana riisi köögiviljaroog, noh, maitse on okei. Näitame, ka sul on see bolognese maitse. Pealt pidi jahedam olema. Meil oli see alumine ots rohkem vees. Ja Rista, kuidas sinul on? Näita seda sisu ka. Kanakarri riisiga. Ma arvan, et millegi pärast, et Raunol on kõige parem. Ongi, ma tean, jah. Tead, jah? Jaa, see on väga hea. Raunol on väga hea. On hea, jah? No jah, me sööme ära ja siis lähme vaatame jälle jõe äärde ja midagi. Nii. Ei ole. Vähemalt ei ole pea. Nii, mul on kuidagi liiga suure nurga all see õng, nagu oleks midagi toimunud. Ei saa aru, nagu võib-olla midagi, kui on väike. Ei ole puhtaks söönud, keegi on nagu võtnud või? Kõik on ära söödud. No. Kala läks ära, ehk siis nüüd on ainult ussi teema minul järgi. Panen ussid külge ja viskan tagasi. Rauno räägib, tal on ka liikunud rohkem ära, kas on vooluga, kas on kala. Vaatame. No vaata, võtame välja. Ei ole? Vist ei ole, okei. No vaikseks jäi nüüd. Algul võttis nagu hästi, aga jõhkralt keerdus on, kuule, keri ilusti lahti need 2 lipsu oma vahel. Raunol on nüüd külge imenud suht suur särg siia. No, enam-vähem särg. Aga see sama särg läheb nüüd söödaks otsa, sest meil on tegelikult kalatükid otsas. Minul juba läks eelmine sats sisse ainult ussidega, et selle me teeme nüüd söödaks. Ja paneme koos kalatükkidega. Jälle näete üks konks kalatükiga, teine on siis seretükiga. Raunal on hästi väike luts, aga jah, ma kontrollin enda oma ka kohe. Ristal jäi jälle põhja, seal pool on midagi põhjas. Ma ei tea. Ma arvan küll, et paneme ikkagi uue rakenduse veel külge vähemalt. Öösseks jääb ikka sisse, see on meil viimane kord nüüd kontrollida ja siis hommikul vaatame veel, et natuke lõkke ääres istume veel, aga vaatame minu oma ka üle
ja mis mul siin söödud on või mitte. Ja siis juba hommikul järgmine. Nii. Ei, lihtsalt mingi raskelt tuli, lihtsalt oli kuskil kinni, aga no, mis seal ikka. Virutan uuesti sisse ja vaatame hommikul. Ja istume siin lõkke ääres, aga on aeg visata lahti loomatelk. Vot nii. Ja looma öömaja on valma. Me pole veel omale siin valmis sätinud midagi, aga magamiskotid, asjad, kõik on siin olemas. Sätime varsti ka, ootame ära, kuni viimased puud ära põlevad, sest me siin öösel ei hakka tuld üleval hoidma. Nüüd panete maha. Ja kui loomal on aeg magama minna, siis teeme luku lahti. Nii jääbki. No tee lukk lahti juba, võib-olla ühesõnaga, ta ei ole veel päris õige kujuga, aga viimased tukid siin õõguvad. Kell on palju, Rauno? 1:30. 1:30 või? Päriselt, kell on 1:30. Me rohkem õngesi vaatama ei lähe. Hommikul vaatame. Ja siin magala on valmis. Kõik on valmis. Loomatelk on valmis. Loom, Kuuti. Näed, ta kohe teab. Ja lähme magame ära. Hommikul vaatame edasi. Ja, Pikali, istu. Pikali. Lama. Ja hommikul vaatame edasi. Kas on veel lutsu otsas või midagi. Ja ega meil siin hommikul ka mingisugused tegevusi rohkem ei olegi, kui vaatame õnged, korjame mingi staffi kokku, aga seda vaatame hommikul. Davai, head ööd. Nii, hommik on käes. Kellegil külm ei olnud, mul hästi õrnalt jahe oli. Mul oli suvine magamiskott, päikse tõusu ajal oli õrnalt jahe. Nüüd laseme kornhooli ja pissile. No, oi sa jeeram, no, mine tõsta jalga nüüd. No nii, vaatame. Ahah, selle männi valis välja, ei valinudki, otsib kohta alles. No on ikka tegelane, ei sobi talle miski. Ahah, selle kivi võttis sealt siis jah, okei, see sobib tal pissimiseks. Karvu on palju, jah. Elukas on karva. Näe, kommi ka söönud või? Kommipaberid ka. Kommi ka söönud. Voodi sinna, ega midagi. Paneme loomatelgi kokku. Paneme omad asjad ka kokku. Lähme toome õnged ja vaatame, mitu lutsu on küljes. Ja vaatame siis olukorra üle. Et mis kellegil on või ei ole. Või jah. Särg on alles siin maast, pole ära söödud. Mul on midagi rasket. Midagi on. See ongi. See ongi. Et ei ole midagi. Malts küljes. Ei ole söödud. Okei, kalatükk küljest ära ja vaatame viimase üle Raunal ka veel. Huvitav, et hommikupoole ööd ei ole nagu keegi söönud. Oi. No tule, sa tuled selle õngega siia poole, muidu sa tõmbad siia kalda sellesse kinni. Sul on väga vasakule tõmmanud. Nii. Rohtu täis või? Rohtu täis täiega. Ei ole. On ikka. On ikka, aga väike poja jälle. Noh, ikkagist
ikkagist ei tulnud suuri rohkem siis kui üks. See on tume, jah. No võta küljest ära. Et üks ikkagist ainult normaalselt mõõtu, aga ka mitte päris mõõdukased. Aga noh, mis sa teed? Vähemalt konks paistab ilusti ja ei ole nii sees, et nüüd viga saaks palju. Ja ära nii kaugelt nüüd, pane nüüd natuke lähemalt, ära tee nüüd. Ära laagrilapsi tee, kes suure kaarega viskavad või kanterit või värnikut, et virutab kaugelt. No nii, läks poja. Jess. Hea küll. Lähme vaatame korra veel laagrilatsile ka ja võtame õnged kaasa. Noh nii, ega midagi. Et jah, niimoodi siis oli lutsuga. Kokku 4 lutsu, üks peaaegu siis mõõdus juba. Aga tundub, et noh, siin võib katsetada veel teinekord samamoodi, et ei pea seal jõe ääres kogu aeg passima. Et on siin laagris soojas, lõkke ääres ja käib edasi-tagasi, teeb natuke trenni. Jaksab siit mäest üles jälle. Aga jah, hea küll, mõni teinekord proovib veel. Kerige magama ära kratid ja näeme järgmises.